LMIA or labor market impact assessment what to say or what not to say when an ESDC interviews you as an employer here are the things that you don't okay the things that you don't say to the officer don't tell them that you are extending the sponsorship or the LMIA because they are your relative while it is not uh it's, it is not a crime to hire or sponsor a relative but at least you don't need to tell them that this is your relative of course not unless they ask but again i just want to make sure to let you know that if it if they are your relative it is not a crime to sponsor them po sa immigration law yon. Another one, don't tell the ESDC officer that you are sponsoring because this person is a tourist visa and this person needs to extend and change her status. You don't need to say those things because they are not assessing the foreign worker. They are assessing only the employer, your capability. To sponsor this person which is financially, uh, they will look at it kahit pa eksakto, kahit pa eksakto yung pera nyo dun sa inyong notice of assessment at saka bank account na pinakita nyo sa, sa ESDC officer, it doesn't matter basta naka-eksakto siya or at least may nadagdag lang na konting pang overtime ng foreign worker sa LICO or sa LICO. It doesn't matter. And I think the last one is that exacto or exacto lang yung, yung inyong ginawang advertisement which is what if hindi inalaw yung isang advertisement then mayroon ka pang isang extra. So may qualification at mayroong numbers or places na pwede mong pag advertise So importante mayroon pa rin kayong ilalagay na extra. Now, let's go to the things that you do when an esdc officer is interviewing you you need to tell them that you need this foreign worker regardless at the back of your mind regardless if kamag-anak regardless kung kaibigan nyo, or you're just trying to help this person to change their status kailangan na ipakita nyo at iparamdam nyo sa immigration officer pag in-interview kayo na kailangan-kailangan nyo ang taong ito dun sa job offer na binibigay nyo. For example, if this person is a housekeeper, make sure na sabihin nyo sa kanya na, oh, yes, ay malinisin ako and madaming mga kalat palagi sa aking bahay and I want a quality of life. Kailangan ko yon So, kailangan ko ng tagalinis perhaps sabihin ng ESDC officer, eh marami namang pinagrerentahan rentahan dyan na pwedeng company na maglinis sa bahay nyo. No. Because I've tried it before, then ang nangyari, hindi sila nag stick sa isang place and they, they're not satisfied and they don't wanna stay longer than one year. So ayoko yon and now i I wanted to resort to foreign worker kasi mas stable yung kanilang offer of employing themselves at saka hindi sila umaalis kaagad-agad and i need that i need to attain a quality of life